that opinion say aye. Thutha wa gutungatira muingi kwa ihinda ria miaka 4 na mieri 3, bunge ya kibururi ya ikumi na imwe niitirihire cikaro ciayo na riu abunge makwerekeria mihang'o yao ya kumatha kura kuma kuri muingi. Na ino iri bunge ya mbere rungu rwa mutaratara wa utamburukia wa mahinya. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini niwe Aden Duale ni augite ni akenetio ni murutire wa wira wa bunge ino thutha wa kuhitukia mitaratara 180 ya watho. Unajua, kiongozi wa upinzani akiwa bungeni kama Mheshimiwa Raila Odinga itakuwa ni jambo rahisi sana. Mimi nikiwa kiongozi wa wengi wa upande wa Jubilee kukaa na yeye katika mahali tunakunya kahawa, kukaa na yeye kwa chemba tujadiliane. Lakini sasa wale wajumbe wa upinzani wanachukua instruction yao kutoka wakuu wao katika bunge. So ni ngumu sana kufanya hile inaitwa bipartisan consensus. No na thengia ya bunge no gukorwo irutite wira mwega, Duale augite njukaniriro gatagati ka miena yothe ya kiuteti ni cikoretwo cire kihingica kinene mirutire-ini ya wira ya bunge ino. No na kuri uguo bunge no ni rakoretwo igiukirirwo ni ikundi citari cia githirikari kumana na matua maria matarakenagia muingi. Umwe wao aririendekithia ria kwiongerera mishara nginyagia ngorowe gutwarwo bunge-ini kuonania ukoroku wao. No undu wa kumakania no uria ugutura uririkanagwo ni hindi iria atongoria mung'ethaniro mahurire firingi mbere ya mutongoria wa bururi akiheana ndumiriri yake hindi ya guthomwo kwa bajeti ya kibururi. Once again, honorable members, honorable Simba Arati, you are out of order. You are out of order. Abunge matiganite kuma miena yothe ya kiuteti mauma na mawoni matiganite megie bunge ino. Ona gutuika abunge matinahitukia watho wa muiganania, bunge ino irari na namba nene ya atumia ikiringithanio na bunge iria ingi. Bunge ya 11 ni bunge igukorwo ikiririkanwo muno ni ya Kenya, bunge ya nditimurano kuria ateti makoretwo makinyitana mashati gutaruranira nginya nguo, na ni bunge oho ikoretwo itakuhe mutongoria wa bururi gitio. Ngiripotera Kameme TV kuma bunge, nie ngetwo Wambui mwari wa Jihia.